Inelmaden, tinelmadin, wid akk i d-yeṭṭafaren timsirin-inu, azul fell-awen. Uɣaleɣ-d ɣur-wen ass-agi di temsirt d asniles amatu neɣ d allasen, c'est des révisions, i yinelmaden ara iheggin neɣ ara yesɛeddin akayad n le bac akked le BEM aseggas-agi. Am akken teẓram, aḍris amullis gar yiḍrisen i d-itteddun aṭas, ama deg ukayad n le BEM neɣ akayad n le bac. Ɣef waya, ass-agi ad ɛerḍeɣ ad d-rreɣ lwelha-nwen ɣer uḍris amullis, ad d-nawi awal fell-as, ad awen-wellheɣ amek ara tɛeqlem belli d aḍris amullis, d acu i d tulmisin n uḍris amullis, d acu i d taɣessa-ines, amek i ilaq ad d-rreɣ ɣef yisteqsiyen, amek i ilaq ad rreɣ lwelha-inu deg ufares s tira i wakken ad d-aruɣ aḍris amullis akken iwata. Iswi-nneɣ ad d-tawim akayad n le bac s uswir neɣ s tezmilt igerrzen, rnu ɣer waya ad tcebbeḥ tizmilin-nwen tmeslayt n tmaziɣt d ayla-nwen. Ɣef waya, atan ihi ɣur-wen tamsirt aḍris amullis. D acu i d aḍris amullis? Am akken teẓram, awal ullis neɣ awal ullis yekka-d seg umyag ales, lmeɛna-s ḥku-d neɣ ɛiwed-d neɣ siwel-d. Llan wid yeqqaren siwel-d, ḥku-yi-d tamacahut, ḥku-yi-d d acu i k-yeḍran ass-a, ḥku-yi-d d acu i txedmeḍ deg uɣerbaz ass-a, ɛiwed-iyi-d d acu i txedmeḍ. Ɣef waya, aḍris amullis mi ara d-yales neɣ mi ara d-iɛiwed yiwen ayen i as-yeḍran. Ad d-nefk amedya, le bac, akayad n le bac 2012. Fkan-d aḍris, atan ɣur-wen, yeqqar: Nna Ḥǧila tezdeɣ iman-is di tlemmast n taddart, xas akken seg berra am uxxam-is am yexxamen wiyaḍ, mi ara tkecmeḍ d ayen nniḍen, mazal ttwaliɣ-t gar wallen-iw, xas qqen deg-s izgalen. Cfiɣ nettemzazzal dinna. Mi ara muqleɣ ass-a, qqareɣ-as ahat d targit i urgaɣ. D targit i t-urgaɣ, neɣ ahat d temẓi-nni i nella meẓẓiyit i yesmuɣaren axxam-nni gar wallen-nneɣ. Ma neddem-d aḍris-agi, ad naf Ḥasen Ḥelwan i d-yuran aḍris-agi, ur d-yeglim ara, ur d-yewṣif ara Nna Ḥǧila, ur d-iqenneɛ ara ɣef kra n temsalt ɣef Nna Ḥǧila, ur d-yessefhem ara, maca yeḥka-yaɣ-d tadyant. Akkagi ara tɛeqleḍ, neɣ akka ara d-yas uḍris, ama deg ukayad n le BEM, ama deg ukayad n le bac, ma yella yedda-d uḍris amullis. Yal aseggas iteddu-d ɣef waya, rret-tt-id deg uheggi-nwen, neɣ rret-tt-id deg wahil-nwen, axaṭer ahat ad d-yeddu s le pourcentage ameqqran. Ɣef wayagi, aṭas i t-id-yesbadun, aṭas i d-yennan d acu-t. Nnan-d imusnawen, aḍris ullis neɣ aḍris amullis d aḍris ideg amaru neɣ anallas yettales-d neɣ iḥekku-d tadyant ama teḍra neɣ tezmer ad teḍru di tilawt, tikwal yetteffeɣ akkin i tilawt, i la réalité, yetteffeɣ ɣer usugen, l'imagination, mačči bessif d ayen yellan di tilawt kan. Ɣef waya, tullist neɣ aḍris amullis yessemlalay-d aṭas n tigawin yerzan kra n tedyant yeḍran neɣ d tasugnant icudden ɣer wakud yezrin neɣ iɛeddan. Di tbadut-agi, ad nefhem belli tullist tettawi-d ɣef wayen icuban ayen yettilin di tmetti-nneɣ, neɣ d tudert n yal amdan s umata, d ayen i d-yettilin di tilawt, xas ma yella ula d asugen. I wakken ad d-nawi tidyanin-nni, ad tent-id-nṣeggem, ad nezzuzen win akkenni ara yeɣren neɣ imeɣri, igad i d-yettarun imura neɣ igad i d-yettawin awal ɣef uḍris amullis, igad i d-yettarun, ilaq ad bnun aḍris-nsen ɣef tɣessa n uḍris amullis. D aḥric agejdan deg uḍris amullis, deg ikayaden n le bac s umata ttaken-d tukkisin deg wungal. Taɣessa n uḍris amullis tebna ɣef tlata yeḥricen neɣ ɣef tlata waddaden. Aḥric amezwaru neqqar-as addad n tazwara neɣ addad n talwit. Aṭas i yessexdamen awal tagnit, ihi tagnit n tazwara, ladɣa deg uɣerbaz alemmas, addad n tazwara, la situation initiale. Qqaren-as addad n talwit, d isem-is i d awal-is, acku ulac deg-s tigawin, ulac deg-s ugur, kra ur yeḍri deg-s, yettili-d kan usissen n iwudam, neɣ akken ad issinen iwudam imeɣri, ad iẓer anwi d iwudam i yellan neɣ ara yettekkin daxel n yineḍruyen, neɣ ara ixedmen ineḍruyen, neɣ daxel n uḍris-nni. Yettili-d s umata akud d wadeg n umullis, s umata tagnit yersen neɣ yella unerkud di tedyant-agi. Dɣa fkiɣ-awen-d amedya-nni n Nna Ḥǧila, winna d aḥric amezwaru n tullist i d-yura Ḥasen Ḥelwan, yefka-d kan awadem n Nna Ḥǧila, yerna d netta asmi yella d aqrur, wagi d iwudam, rnu ɣer waya, yefka-d tugna n wamek iga uxxam n Nna Ḥǧila, ɣer leḥsab amek i t-yettwali asmi yella d amecṭuḥ, rnu ɣer waya, yefka-d belli d taddart, yella daxel n taddart di tudrin n Leqbayel. Yefka-d kan iwudam, yerna-d akud. Mačči bessif ilaq ad yerna-d, surfet-iyi, adeg, maca mačči bessif ilaq ad ilin yakk, meɛna d imataren-agi d wigi d-yeqqaren belli ha-t-an watagi i d addad n tazwara. Akud deg uḍris amullis, ama d tukkist deg wungal, ama d aḍris amullis, mačči bessif ilaq ad tafeḍ zik-nni am tmacahut neɣ d awal zik-nni. Izmer ad yili yiwen wass deg wussan n tefsut, amedya, deg wussan n unebdu, izmer ad yili d azemz, d la date, ar taggara. Adeg daɣenni mačči bessif di taddart n Leqbayel, am akken ur iban ara anida. Tzemreḍ ad d-tiniḍ tamdint ama di Bgayet, neɣ tamdint n Tizi Uzzu, tamdint di Blida, ad d-tefkeḍ isem n temdint-nni, isem-is aḥeqqani. Llan igad yettarun, ur d-ttaddamen ara ismawen iḥeqqaniyen neɣ ismawen n wayen-nsen. Tikwal snulfuyen-d ismawen i tudrin-nni, yal yiwen amek yettextiri ad d-yessiweḍ izen, amek yettextiri ad d-yessiweḍ tadyant-ines. Rnu ɣer waya, iwudam tikwal igad yettarun ttextirin akken ad ssiwḍen tugna, ad ssiwḍen tadyant-nni i win mi ttarun, ad d-semmin ismawen, Aɣilas, Tiziri, Dasin, Ɛebdeslam, Huda, ama d ismawen iṛumyen, ar taggara iwudam-nni ttaken-asen ismawen. D annect-agi i yettaken udem-nni n tilawt, neɣ l'aspect réel, udem-nni n tilawt i uḍris-nni amullis. Ɣef waya, ad ken-weṣṣiɣ ma yella fkan-awen-d aḍris amullis, fket-as udem-agi n tilawt i uḍris-nwen, d annect-nni yernu ccbaḥa, d annect-nni yesqerben izen neɣ ad d-yessiwḍen izen-nni tebɣam ad d-tessiwḍem deg ukayad n le bac, ma yebɣa Rebbi. Ssin ɣer din, ma ad nekfu addad n tazwara, yella ayen imi neqqar addad n wugur. Deg waddad n tazwara terked tegnit, terked, ulac ugur. Meɛna dagi, yella wugur-nni ara yesluɣen talwit, ara yesluɣen liḥala-nni n lehna neɣ n talwit ideg tella tseddart-nni tamezwarut imi neqqar addad n talwit, neɣ aḥric-nni amezwaru imi neqqar addad n talwit. Ula d addad n wugur neɣ tagnit n wugur akken i s-qqaren kra, yebḍa ɣef tlata yeḥricen. Ha-tt-an ɣur-wen tugna-agi neɣ azenziɣ-agi ad awen-d-issefhem akken iwata ayen imi neqqar addad n wugur. Ad d-rreɣ lwelha-nwen s umata deg ukayad n le bac, d aḥric-agi kan i d-ttaddamen, axaṭer nekkni mi ara nḥekku iḍrisen ɣezzifen, akayad n le bac ilaq ad yili uḍris-nni yesker kan neɣ iwulem kan i wakken ad t-iɣer uqcic di lweqt-is, u ad d-yerr ɣef isteqsiyen di lweqt-is. Ɣef waya, ttaddamen-d aḥric-agi addad n wugur, ttekksen-as aḥric amezwaru d uḥric aneggaru, ttaddamen-d kan aferdis n urway, tigawin, tifrat, tikwal ttaǧǧan ula d addad n taggara. Ɣef wayagi, ha-t-an uḥric agejdan deg uḍris amullis, dagi ad d-iban wugur, dagi ad d-bant tigawin aɣ-yawin ar tifrat, akked tifrat n wugur. Tifrat n wugur. Aferdis amezwaru d aferdis n urway, l'élément déclencheur, d aferdis yettbeddilen addad n tazwara. Timentelt tagejdant i d-yessekren tigawin deg uḍris amullis s umata d win yesluɣuyen tagnit. Deg uḍris amullis, amedya, am Racida Ben Sidhum mi d-teḥka tadyant-nni n Nihal, mi d-kecmen, wwin, la di tmeɣra, taqcict la tetturar, la tceṭṭeḥ, mi d-wwḍen, mi d-ikcem winna tt-yewwin yeddem-itt, d winna i yerwin tagnit. Aṭas n tedyanin nniḍen, lehlak, ma yehlek yiwen gar iferdisen neɣ gar iwudam igejdanen n twacult-nni i d-nḥekku. Tikwal d tukerḍa, tikwal d lehlak, tikwal as-d-rren lekwaɣeḍ i yiwen gar iwudam-nni, ad iruḥ ɣer tmura lberrani, ɣer leḥsab usentel, aferdis n urway yemxalaf deg uḍris ɣer wayeḍ, meɛna d win akkenni ara yesluɣen neɣ d win akken ara yerwin liḥala akken tt-neqqar s tmeslayt-agi neɣ n yal ass, d winna i mi neqqar aferdis n urway. Tigawin d ayen akkenni ara xedmen iwudam i wakkenni ad ssiwḍen ɣer tifrat. Mi d-yennulfa wugur, ad d-yebdu umseḍfar n tigawin ta deffir tayeḍ, i wakkenni ad ḥerken iwudam. Amedya, mi yukren taqcict-nni, Nihal, tawacult akk tenhewwal, kkren sawlen i yimsulta, nudan akk fell-as di yal amkan, armi tt-id-ufan deg umkan flan. Wida akk d tigawin i aɣ-yessawḍen ɣer tifrat. Ssin ɣer din, tifrat n wugur. Tifrat n wugur d asnulfu n uferdis n ureqqeɛ aneggaru-ya ara yerren talast i tigawin, d wagi ara yekfun tigawin s umata, d addad anda keffunt tigawin, tettili-d tifrat i wuguren n uḍris amullis. Mi tt-ufan teqcict-nni, d winna i d tifrat n wugur. Mi yezweǧ teqcict-nni, sin-nni mḥemmalen, iferq-iten yiwen, d winna i d tifrat n wugur. Mi d-yuɣal si lɣerba, d tin i d tifrat n wugur. Yal asentel amek, ɛla ḥsab amek ad d-yali usentel. Meɛna ad d-rreɣ lwelha-nwen, ilaq ad d-rreɣ lwelha-nwen ma tarum aḍris amullis deg ukayad n lbak, ladɣa deg ufares s tira, ilaq aḥric wis sin ad tebnum ɣef tlata iḥricen-agi igejdanen. Ilaq ad d-tesnulfum ugur ara yerwin tagnit-nni tamezwarut, ssin ɣer din ad d-txelqem iwudam imaynuten neɣ d iwudam-nni yellan akken yakan ad d-xedmen tigawin ara yawḍen ɣer tifrat n wugur. Yal tazwara tesɛa taggara, ɣef wayagi d annect-agi aɣ-yawin ad d-nini, aɣ-nessiwḍen ɣer waddad n taggara. Dagi tettrusu-d talwit, keffunt tigawin, ttuɣalent-d tigawin am akken llant deg waddad-nni n tazwara n uḍris amullis. Uɣal-d teqcict s axxam, ferḥen at uxxam, ar taggara zewǧen sin-nni yemḥemmalen, uɣalen ttɛicin di lehna d talwit ar taggara. Ma yella deg ufares s tira-inek, ilaq ad yili yebna ɣef tɣessa n uḍris amullis. Taɣessa neɣ tuddsa neɣ tamṣukt n uḍris amullis d tlata-agi: addad n talwit, addad n wugur d waddad n taggara. Tura ad nuɣal ɣer tulmisin n uḍris amullis, les caractéristiques. S tigi s ara tɛeqleɣ tullisin n uḍris amullis, yettawi-d ɣef wayen yellan di tilawt, ɣef wayen yettidir umdan, acku llant kra n tullisin anida i nettaf deg-sent ama d akud neɣ d adeg neɣ d iwudam d widak d-icudden ɣer tilawt. Ma ad d-tefkeḍ iwudam, Nihal, neɣ taddart At Wasif, neɣ taddart Marɣna, neɣ taddart, neɣ taɣiwant n Ililten, neɣ Buzgan, neɣ ar taggara, d wigi akk d ayen i nettidir, d ayen i s-nsell, ɣef waya d annect-agi i s-yettaken udem-nni n tilawt i uḍris-nwen. Iwudam d nutni i yesselḥawen tigawin d yineḍruyen. Nezmer ad ten-id-naf d imdanen neɣ d iɣersiwen. Amaru yessexdam iwudam akken ad d-yejbed lwelha n yimeɣri, tin ara yeččaren d leḥmala akked lferḥ i kra n iwudam, akked tin ara yeččaren d lkerh akked ustehzi i kra nniḍen. Ad d-banen s wudmawen yemxallafen daxel n uḍris-nni. Iwudam, nesɛa snat tewsatin n iwudam daxel n uḍris. Llan wid neqqar-asen d igejdanen, d agejdan, axaṭer d iwudam ɣef bnan ineḍruyen n uḍris amullis. Ttinin-d di tazwara alma d taggara n uḍris. D nutni i d asaḍen, d ul n uḍris amullis, tigawin akk cuddent ɣur-sen. D wagi mi neqqar iwudam igejdanen, axaṭer tikwal deg uḍris n lbak qqaren-awen kkes-d awadem agejdan. Anwa i d awadem agejdan ihi? Ma ad neddem aḍris-nni n Nna Ḥǧila, ad naf belli Nna Ḥǧila fell-as akk i bnant tedyanin n uḍris-nni. Fell-as i bnant tedyanin n uḍris-nni, fell-as i tazwara alma d taggara, ɣef wayagi i s-qqaren awadem agejdan. Maca llan iwudam nniḍen, surfet-iyi, d ismadanen, neɣ d imɛawnen, ttɛawanen-d kan iwudam igejdanen, ad d-yekcem, ad yeffeɣ. Tikwal ad d-yekcem, ad yeffeɣ, neɣ ad t-sxedmen kan di kra n tigawin, ad yemmet din, neɣ ad t-kksen din. D iwudam i d-yettilin deg uḍris, yezmer umaru ad ten-yessemres lawan i ten-yuḥwaǧ, neɣ ad ten-yekkes, yis-sen i ttilint tigawin. Akken i sen-yehwa, akken i s-yehwa umaru i yesselḥaw tigawin. Rnu ɣer waya, neddem-d, nenna-d belli gar tulmisin n uḍris amullis llan iwudam, ula d akud yesɛa azal-is deg uḍris amullis. Akud n teḥkayt d amseḍfer n yineḍruyen segmi ara tebdu teḥkayt alma tekfa. Yal amaru yessexdam akud di tullist-is akken ad d-ibeggen melmi i ḍrant tigawin akked d ineḍruyen-is. Yal tigawt issegza-tt-id, yal tigawt izger-itt-id neɣ yesskan-itt-id ayen umi neqqar amernu n wakud. Ɣef wayagi nettaf yessemras imerna n wakud yecban yiwen wass, yiwen n yiḍ, kra n wussan di tefsut, zrin iseggasen, zrin wagguren, ar taggara. Akud yesɛa azal d ameqqran deg uḍris amullis. Ula d adeg anda i ḍrant tigawin yemmal-d, yesɛa azal d ameqqran. Donc, d amkan i d-yemmalen anda i ḍerrunt tigawin akked tɣawsiwin n uḍris amullis. Yezmer ad yili d tidet, neɣ d win i d-yessugen wallaɣ n umdan neɣ n umaru. Ihi, imi yella wadeg, ilaq ad ilin imerna n wadeg daxel n uḍris amullis. Ɣef waya, mi ara tarum aḍris amullis, ilaq ad terrem lwelha-nwen ɣer usemres yakk n yiferdisen-agi ara yeǧǧen aḍris-nwen ad d-iffeɣ izad neɣ ad d-iffeɣ yesɛa ccbaḥa d wayen i s-ilaqen. Yenna-d Muḥend Akli Ṣalḥi, newweḍ-d tura ɣer unallas neɣ win ad d-yeḥkun tadyant-nni. Muḥend Akli Ṣalḥi, gar tulmisin n uḍris amullis, nenna-d anallas win ad d-yeḥkun neɣ win ad d-yarun tadyant-nni. Donc, anallas d win yettilin kan deg uḍris. Imi amaru yesnulfa-d taḥkayt, ma d amsawal iḥekku-tt-id. Donc, anallas d win ad d-yeḥkun tadyant-nni. Llan tlata n leṣnaf n unallas, gar-asen agensay, aniri, awadem. Donc, anallas d win i d-iḥekkun deg uḍris. Ttaken-d, ad d-rreɣ lwelha-nwen, ttaken-d asteqsi deg ukayad n lbak, ma terram lwelha-nwen, ttaken-d, qqaren-d, mmeslay-d ɣef unallas deg uḍris. Tikwal ad k-inin anallas deg uḍris ma d agensay neɣ d azɣaray. Ɣef wayagi, rret-d lwelha-nwen ad tfehmem d acu imi neqqar anallas agensay, anallas azɣaray. Anallas di tazwara d win i d-iḥekkun tadyant-nni. D agensay mi ara yettekki deg ineḍruyen n teqsiṭ-nni, mmalen-t-id imeqqimen nekk, nekni, neɣ imataren udmawanen ɣ, nneɣ ar taggara. Sin ɣer din anallas d azɣaray mi ara yili iḥekku-d seg berra, ur yettekki ara deg ineḍruyen n teqsiṭ, iḥekku-d ɣef wiyaḍ, iḥekku-d ɣef wiyaḍ. Am akken ad nini, am akka d-iḥekku Ḥasan Ḥelwan ɣef Nna Ḥǧila. Dagi anallas d azɣaray. Mmalen-t-id d imeqqimen ilelliyen, netta, nutni, imataren udmawanen, iya, yakk d nna, akked imeqqimen iwṣilen, is, nsen, nsent. Dagi kan ad tt-id-kfuɣ. Ad tt-id-kfuɣ s weḥric-agi amezwaru, allasen i ukayad n lbak. Ssarameɣ tegzam akken iwata amek ara tɛeqlem s tɣuri kan s iferdisen-agi ara tɛeqleḍ amek ara yili d amullis. Aḥric wis sin, raǧut-iyi deg ussan-agi kan, aḥric wis sin d uḥric wis tlata. Deg uḥric wis sin ad d-awiɣ ɣef iferdisen n tutlayt i d-yezzin s umata i uḍris amullis, wis tlata ad rreɣ lwelha-nwen ɣer amek ara d-tebnuḍ afars s tira ma yili d amullis. Ttekkit, abonnit, partajit, akken inelmaden ad sfaydin akken ma llan deg uḥric-agi. Ssarameɣ ad awen-yili d amesbaɣur, d asalel, d ayen ara ken-iɛawnen. Ssarameɣ-awen afud igerrzen deg uheggi-nwen. Ḥercet, ttekleɣ fell-awen. Tanemmirt-nwen.